kuti tili pati nanga kuyerekeza tulowera kuti. Program ya lero ya mkati mwa Africa tili kwathu kuno ku Malawi. Kalero amati ku Nyasaland. Tikufuna tizukute nkhani yokhuza tsiku lotchuka kwambiri pa 3 March, Mother's Day. Kodi ndi chani? Ndi alandire Wellington Kuntaja. Ndikulandireni program ya mkati mwa Africa. Basitu akabwerebwere aka program. Akabwerebwere ya program. Anu ndikakhala ndikutsegulira anthu amadziwa kuti kumbaliku amkulu jabwera. Nditutu. Mwina tisanafike ndimafuna dzifunsa kuti mukamamva kuti Mother's Day chimabwera ndi chani. Koma tisanafike kumene koko. Ndikufunikira bwanji kuti tsiku limene tizilikumbukira kwa ifa Malawi? Yes. Ndi tsiku lofunika kwambiri. Tikamati martyrs, martyrs. Ndi chani? Ndi anthu amene chifukwa cha kupanikizika maka in this context ndi zochita za utsamunda zimene tufuna tizikumbukirira zimenezo. Martyr domwe mabwera mu zinthu zambiri koma imene no tikufuna tikambe kwambiri ndi imeneyi. Chifukwa cha kupanikizika kwambiri ndi zochita za utsamunda mbuyomo. Malawi muno munali anthu ena amene no anati enough is enough and started fighting those colonial powers. In our case, it was the British. In the process of fighting the oppressive regime of that time, anthu adaluza miyoyo yawo, adataya miyoyo yawo. Ndi anthu amene timachi ma martyrs. Chifukwa timayenera kuti no kunali kulimba mtima tikamaona kuti mpana kufikizana pakuti no amenya nkhondo ndikuphedwa. Ndiye nzongofunikano ife amene tili lero amene tikudyerera ufulu umene no titaukambe pano. Tinayenera kuti tidzakumbukira. Ndiye ukafusafusa kuti kodi tsiku limene la Mother's Day lofunika bwanji? Lofunika kwambiri. Kufunika kwaje kumeneko. Kuti tinayenera kuti ndithu tidzakumbukira makolo athu, agogo athu, achimwene athu. Komano amene adafera dzikoli pa nthawi imene. Chabwino. Komano Amalawi. Yes. Amadziwa bwinobwino kuti zimenezi zinachitika bwanji, zikuchokera kuti. Chifukwa ndikamaona mmene timalikumbukirira tsiku limeneli chaka ndi chaka, kwa ine ndimaona ngati kupanga devalue pang'ono ndi pang'ono. Bado apa no pakuzindikira bwinobwino kufunikira kwa tsiku limeneli kuchoka pasi pa mtima kuti chinachitika ndi chani. Ngakhale zomvetsa chisoni titakhala kuno kuti sitikukumbukira. Ine ndichikupe kuti Amalawi amakumbukira, ndipo Amalawi amadziwa. Koma kuti makumbukiridwe ache amakhala na tansuzi pang'ono ndi mmene zinkachitikira mbuyo. Imene ndili devalue. Ine mungakati munthu wamkuluko ndili ndi mwayi oti ndikozochita compare the two scenarios. Scenario ya mbuyo kweni mostly kumabwera nditi ma 70s time tinali ndi chipani chimodzi nthawi ya ngwazi mmene tinkakumbukirira tsiku limeneli ndi mmene tikukumbukira tamba matipati kusafika lero lino zinthu zinzosiyana andi pali zifukwa zake zilizosiyana choncho. Tizikamba program yake ndi imeneyi. Ndiye mukafunsana kuti Malawi akuzidziwa zimenezi ndiye chifukwa chakuti no takhala takhwefula ang'ono kweni below your age tikachita masewera ndiye kuti no they're going to view this day as a useless and they're going to trivialize it. Aziona ngati kuti no very very useless. Koma no sizimayina kutero chifukwa as a people tili ndi history. Because tinako kumene tikuchokera tikakuiwala kumene kuja mtundu wathu udzakhala no opanda mbiri andi mtundu kakhala ulibe mbiri umakauchititsa manyazi. Angakhala ufumu anu umene munthu kuti wabwera kuti udabwera kwa mfumu tiuze mbiri anu usakudziwa ufumu ande kuti ndi mzitsiru nonse. Koma zimene sizimakuchitika tsiku limodzi
zimachitika malingana ndi mmeneno mulili anthu amene muli pa nthawi imeneyo. Mamba kumachita embrace zinthu zina zimene zijazimapeza zikuyiwalitsani inuyo kuti ndinu ndani. Pomadzazindikira kuno kuti simukudziwa kuti ndinu ndani, mutacha cross my borders muli kwina kwacho kuno, you cannot turn around and claim kuti ife tidatere. Chifukwa ngakhale ufumu umene kuti munthu akupatsa kuti iweyo ndi ufumu, umayenera kuti unene kuti ine mandambo yanga ndi awo. Pena kumata kupita komanda kumalongosola kuti apana ika kuti apakuti kuti tikamachita zimene changa tipamakhala masewera. Anthu amene amachoka mudzi muja nkuti takayika kumanda kuja, they are still with us because of our cultural learnings. They still take us to those people that are manda akana kama yankula akhoza kukua kuti ameneyo ndiye waine ndamina kwina khafu. So Malawi as a nation tili ndi anthu tili mkubetera chokera kumene koko ndikufuna tizikhalako ndi mbiri. Tikachita masewera tifika ndi pazimene mwenenuzo kukhwefula kumene kukhwefulaku zafika pena manja pakuti no basi mwangoyenda ngati anthu headless chicken. Kufusa kuti kodi iwe Mathias Day kumalawi kuno imatanthauza chani mwana osadziwa. Msapa ngono lankhale zafika so even independent state bene ntchito. Nanga si independence struggle yake sakuidziwa kuti ana ameneno tingafika kuti kutsogolo kuno, let's say generation 9 chimwalire yaini yusu mwalire ndi ana mezabelekewa. I was with my boy Wellington Jr. sonage ndikamachira zaka muzu ndikamachira wapezana kuti akudifusa mafunso ambiri kuti sakudziwa amene nkaziona kuti olanga takudziwa koma mwina mwapatali komanso zilibe it doesn't appeal to him the way it used to some of us kumbuyoko. Nde tikukwe flood tsono zimene zozo sizabwino. Ndimati ndikukumbuseni ndiyakumbusa amene akone ya program. That's right. Ngati simupanga chisankho chokhala ndikuone ya program imeneyi ndiye mukhaliso kuti inu simukudziwa kena kali kusokoza tsiku limeneli mukhala munthu osalira kwambiri. Khalani pompo mene Wellington akufuna ambe kuzukuta. That's right. Za tsiku limeneli ndiyambire pati ndiyambire apa nazorufusa kuli khalbene munazowa kuli pamenepo kodi tinagwirana ene kwambiri imene ndiyambire apa so kuti ndimfanzeru yayi alipo anthu ena adzaonjezera koma ndi bwino za tsiku limene tidzilikamba nde pamene pakamazaonjezera ine ndikukhanga ndapereka framework yabwino. Tiyambire apa pa anthu fe kumbuyoko tili ndi link ndi the British imperial powers. Kwa zungu ulamuliro wapansi pa watsamunda samunda ake ochokera ku Britain. Ndipo atsamunda ake ochokera ku Britain tumacha imperial powers. The British government inkachita expand my territories ake kuti empire yao ikule. Ndiye mukukula kumeneku anapezana kuti no anaza kudzanso kwathu kuno ku Malawi. Zidatadziwika kwambiri ma 1891 pamene no ma British aja akunkana achita expand anazafika kwathu kuno ndikupanga boma awo ndikutenga ma estate athu ndikutenga zina zimenewo amazifuna mostly azungu amene wakwambiri amachokera ku Harare uku ndikumayenda kumabwera machita expand kuno kumalowera ku Zambia. This Central Africa imene anapezera anatasa kwambiri kunali ngati kwawo. That's right. Ndiawo amapanga report kwa Queen. Ndikuti atilamulire bwino. 1891 anachita declare dziko la Malawi kukhala under the British protectorate. Kuli Queen Victoria nthawi ndikalekale. And Queen Victoria nthawi imeneyo ndithu ndikalekale. Under Queen Victoria the British Empire inakula kwambiri mpano mafika upada ku India kuno Africa kuno mpano mafika ku Egypt. 1891 Queen Victoria paja kuchoka pang'ono paja kuchoka Queen Victoria pamene pamabwera Queen watisiya. Queen Victoria ndikutali Queen Victoria was born 1819 ndikalekale and became the queen in 1837 ndikuzamwalira 1901. Pabwera so ina pakatipa. Alipo ambiri. Ana seva about 63 years. Unamva sono kuti Queen Elizabeth.
is the longest serving queen pa monarchy. Amene anabita Queen Victoria, because Queen Victoria anachita serve for 63 years. This was the longest mpaka na mosabera mpaka na mena Queen Elizabeth from 1952 to kumaliana malia no masiku abuja zakaja touch koma pili 60 chawood akulamulira. She was queen from 1837 to 1901. Was it Henry the 8th? Ndikubwera pakati pa kubwera kuzabwera King George. King George ndebambage auje alipo. I mean queen normally ayo. They are not King George. King George anazambali ya 1953. Melankalo wano Queen Elizabeth. Right. So the time Malawi was under the British Protectorate. Mafumo samine tukwachulawa. Nde mu linki imene idapangitsa azungu kunena kuti maiko ameneno anawatenga kuti akhale under protective now sinali Malawi ekhale. Nde kuna lino Zimbabwe inalimonso. Nde kuna lino Zambia. Zimbabwe amaitcha safe governing territory. It was not a protectorate because kuna liboma lokazikika. Ameneno ankachokera ku England ko kubwera anazabanga linga kwambiri ku Harare. Ndipo ntamena makanga ti akita declare ife kuti kalima protected ife ndi Zambia. Amapeza kuti no ankangotika kuti kama nkhwapa kuti the protectorate yochedwa Nyasaland that time, then protectorate yochedwa Northern Rhodesia. Ndichifake machita tisamasiyana kwambiri Zimbabwe, ndipo Zambia ndi Malawi. Ndipo Zambia zimene zimatichitikira especially under the colonial power zimatichitikira mofanana. Ndiye kunapezana kuti masiku akumapita from 1891 ita anthu ena anadzachuluka nzeru. Ndikumamba kunena kuti economy imene ikuyendera ma protectorates atwa ndi self-governing Rhodesia, Southern Rhodesia, and the Northern Rhodesia Protectorate and Nyasaland. Mukuni kuti muli economy yosiyana muzochitika. Population also yosiyana muzochitika. Koma titati taphatikiza maiko amenewa ndoti economy yathu izakhala bwino kwambiri. So inali plan. Ndi azungu amakambirana zimene ku Harare. Especially kuna idasa Lord Llewellyn. Ndingakumbukira panthawi imeneyo mpaka kusafika kuna Godfrey amene kwa Damasa Godfrey Huggins amene anadzakhazikitsa kweni chimene ndifuna tikambechi. Ndiye anayamba kumachita comment kwa Queen kuno kuti maiko amene watatani taphatikize tikaphatikiza economy yathu izakhala bwino kwambiri ikula. Ndiye anayamba kumakambirana ndiye mene kafika 1953 ndipena kaita no declare kuti maiko amenewa akhale ngati dziko limodzi. Ndipo papita nkabwera nkhani ya the Federation of Rhodesia and Nyasaland kuti maiko amenewa akhale under the federal powers. So pamenepo ndimakhandifunso Federation of Rhodesia and Nyasaland. That's right. Nyasaland ndi Malawi. Rhodesia anaphatikiza maiko awiri. Zambia ndi Zimbabwe. Later ano ndimetsapatsana maina amenewa. Koma kumbuyo Malawi inkachedwa Nyasaland. Zambia inkachedwa Northern Rhodesia. Zimbabwe imachedwa Southern Rhodesia. So amati Rhodesia and Nyasaland. Rhodesia amaphatikiza maiko awiri amenewa. That's right. Ndi Nyasaland. That's why imachedwa the Federation of Rhodesia and Nyasaland. So amaphatikiza maiko amenewa Southern Rhodesia, Northern Rhodesia and Nyasaland. But of course the official term inali Central Africa Federation. Kuti mu Central Africa the countries have been federated. So the Central Africa Federation they kwambiri officially mentioned the Central Africa Federation. The 1953 anabizona aita declare federation is. In fact maiko amenewa kwambira banhamene economy diditu inapezoti imaenda libwino. Ndechifanya chake mrezono kuti
even under the British protectorate mapezano kuti that's why kuno makati railway imachokera mlimbi mpaka makafika ku Harare kudutsa ku that's right inasala kugwero ko mapita mpaka nawo ilipo mina madutsa baita imakadusa kuzowa inde kukonso kumapita ku Lake Victoria kutantani ku Victoria Falls kumpana makafika ku Dishako mwe mino tinamba sokumaindirana kubiri kutenga anthu kuno kupita nawo kumene kupita nawo ku Rhodesia makamaka kupita nawo ku Zambia that is why mzapeza no ku Rhodesia for time in machuda Salisbury imene Harare pano pai kodi amaiti Salisbury ndio kuno anangu ndingo ka Salisbury ugamba amachoka kuna kupita ku Harare masuwa magalera matifetu kupita ku Salisbury ndio kunali dukendera nosaka masewera. But whilst this was happening now, unapezano kuti no anthu akulu amene amaona kuti kukubwera azunguwa ndikuteka ifeyo ndikulipanga dziko la Malawi which was Nyasan at that time kuti likhale under the federal powers azungu abwera ambiri ndikumatenga malo dada apo matikwisa zintchito zosatsika bwino achina katangale yavuta yafikapo ndipati. You are asking in terms of how we ikoza kukhala period kuti mpaka ayambe kuti akudzuka so pano fa inu tumachula mwina 19 yani tangata inango but soon after the kuti declare for the under British protectorate amba kutenga ma estate wa tangata imachitika kale that is why 1915 John Chilembwe anaukira dziko la Malawi kuti awathamangitsa azungu kuzomba because paja capital city ya dziko lino yokuza ndatsa munda wa kuzomba nde timaimva tonse nkhani imene inaendera that consciousness black consciousness anayambisa ndiyeyo so pamene popo anthu ena adamba kugwira ntchito chabwino nde tikozino kuti kuchita ignite the fire ya anthu amnyasalante time ineyo inali time ineyo ndikuyambira time ineyo anthu ndo tinapatsana the manto mpano kufikisa wina akamwalira wina madziwa kuti tinichi poto chilali chipanino chachikulu in fact ndi chimenechi chimene chidatisa kamuso so from 1944 Leif Mumba plus azinzaka onse tikumadutsa even 1953 kunapeza kuti nditu federation chikuchitika anthu adayambira kweni kuchita oppose anola anthu akaminiwa amnation ankhulana ndi anthu timu inali kuno. That's right. So 1953 achita declare federation nde kunalino kutsutsa kuti anthu akunyasala ndi osasangana nazo zimenezi nde ndibeneno a National African Congress ankamitanitsano kamuso kuno ndikutunda masoko chipemberewa achina Otto Chilwa ya the Caesar brothers mafumu kuno itakungana kutino anthu tsopano mmene munonso absentima federation sakuifuna imperialism sakuifuna nakumbukira ntino baba kama ndizamba amachita kugimba nyimbo time ine kuti imperialism we shall fight until we die then kumbe kama imba nthambi na kuti we shall fight until we die so kufika polo za nyimbo yes kunali nditu kuikana imperialism kukana federation of Central Africa anthu naikana kwa 1953 now 1959 tsopano kamuza tabera 1959 ndi minino zidafika pa chimake ku Rhodesia kuli Roy Welensky amva minino nzungu amene achita amene ankalamulira ku Rhodesia amalamulira federation imene yosei chifantame ndikutino federation imene tinokutino kulikulu kwake kunali ku Salisbury ankasankha ma MP amene amachoka mu
maiko amene Northern Rhodesia ndi Nyasaland amene amapita nawo kakhala ku assembly ya federal. The federal assembly ku Harare amachoka kuno kumapita makemana ku parliament umene kucha panonso ena amachoka ndithu ku Zambia kumakemana ku parliament umene kucha so izo ndithu anthu fe tinalingata amodzi under the federal government kunoko kunali ndithu ma federal MPs kunali a Clement Kumbikano ndi Manoa Chilwa anthu amene anavutika kwaopsa because ankawacha kuti akapirikoni dzino la kapirikoni panthawi imene from 1953 mene to 1959 panthawi imene awamenyana ndi imperialism anthu amene amaoneka ndi directly associated ndi assembly federal assembly or federal parliament ku Harare amene amayenda ndi azungu kuno it meant kuti ndi ubuzigwira ntchito limodzi ndi azungu kuti pacha kapirikoni timati owukira amati kapirikoni amati kainachokera weni imene ndachokera pati koma ndito amati kapirikoni ali asamangoti iwe kapirikoni iwe ndamaoneka amene ndamene agwirizana kwambiri ndazo ali against akumbikano Clement Kumbikano ndi Manoa Chilwa anavutika kwa basi zimayi anthu amene amachuka kwambiri kuti ankakana imperialism mooneka Rose Chiwamba atachuka nayo koopsa because kuzomba she was leading my groups amene amapita mu office mwazungu kukakana za imperialism. Rose Chiwamba became the first minister Thaya Kamuzu suma amene janangokhala muli choncho tu ena zoti Rose Chiwamba ali pandalama sadziwa amene ali pandalama zoti ali pandalama sadziwa amene jampana anachita kumangidwa kukasiya kundende ali uje. She was pregnant that time. She was listed well pregnant. Yes. Maya menaje. Kukana imperialism. Mafumu kunata kuya. Imperialism situkuifuna. Imperialism. We shall fight until we die. We shall fight until we do. Kukana. Ndiye kunabizana kuti Roy Welensky kuja wamva. Kuna kunditu ma protectorate awakuvuta. Mezi katele musu. Ku Zambia. Neso Kenneth Kaunda akuvuta. Kuna achina mainza chona kumeneko. Kuna achina Hare Kumbula. Dada kumeneko. Naonsa amavuta. Kumati kuno moto, ku Zambia moto. Oti mbeda kuno kankazafika po amangaso antu kuno, ku Zambia aso antu anamangaso. Ndiyo kuno kuti federation ujamba kutani, it's not crumbling, kufa. Ndiye kuna bizano kuno, tsopano Roy Welensky wamva, kuno kuzombako. Nakasi capital city ya federal nalimeni yazungwe. Kuna lino governor wenu chamachira Robert Armitage. Wamva soba Robert Armitage anamuza Roy Welensky kuvuta kuno basi. Na atumiza mwendo kuzinjitsi magali moto mabwera kuno kuzamenya nkhondo. Kuno Robert Armitage kuchita declare state of emergency. Kuno kuti manyasa afuta awukira. Analata amva zono kuti akuti akufuna kuti aphe nzungu wina aliyense kuzomba. Nde ulenda Armitage kutama pino kabisa la kuchawe mantha ndiye kudali ndithu in several spots nimamva kuti azungu mene isilabwera ndege kuja plus ma armored vehicles from Salisbury kufika kuno anali strategically atakonza malo about 180 which simultaneously across the country. Yes, across the country. Achita attack Manyasa. Achita attack Abuyatu, Malawi. Ndana mangidwa. Total of about 72. Kwaika Mundende, about 50 anapedwa. Central point mendo anapedwa kwa mbili antu kunali kunzuzu ndiku Nkatabe. Andu Nkatabe ma graves yake they are well marked into mapita nthawi zambiri. Koma kuno kunali kumulanje ku Mulimbi mu mama ga Mulimbi mu constable anachita kuchoka imene timaiti Limbe police acha kumene kaombera anthu just across mkanja zamucha kupita town Mulimbi mose munai mashop. So kumati akamona munthu wakuda kunali biso zokambirana. That's right. The plan was to kill. Teka musu ankaka andeka tsama class. That's why kuna zavuta kwambiri ama class around the Limbe area chwa nkutinde bena atambisa chipatala pa Yanex pamene paja kamuzu kuti akara panali chipatala cha Kamuzu kuzatenga bino bachapo ndithu ali mapijama ndemo kunde zone na zimene ndithu anamtenga Kamuzuyo anatenga chipembere
anatenga the Yatuta and Dunduzi Chisiza, the Chisiza brothers, panali anthu ophunzira ngati baba Sir David Rubadiri anala kulikoma uku anamwalira. He was a professor. Anakaphunzira ku Makerere mbuyomo ngati ndi anthu ophunziranso kumbiri kuno mala kuna anali Sir David Rubadiri anakha vice chancellor basi kana kanti napita kunja kwa bwera mini koko anamwalira ku Nzuzu anaika ku Nzuzu konko anapita nawo kulikoma, but he came from Lukoma. Pana anthu ambiri amene anagwidwa tumapita nawo kukatsekera malo mosiyana zote asamaunani ya. That's right. Magulu ako kasiya uku. Ikaika malo mosiyana komanso ndi kutenga kamuzu plus ena ndi ena kupita kasiya kugwero. Ndetumamva nditu kugwero kwa adapita ndi chipembere. Ndi the Chisiza brothers ndi anthu amene amadziwika kunoko kuti nditu adapita nawo kumeneko. Ndiye atatero ono pa third batch pamene papa ndi pamene nopezula chita declare region iyo idakhala nditu mpaka ma 1960s state of emergency imene operation imene angaita operation Sunrise because atachita ndi kungocha kumbanda kucha. That is why amene kamuzama noti anantenga anotangofala ali pijama That's right. anachita kukonza kuti tizipange zimezi kumbanda kucha. That was the time dita Malawi we lost about 50 lives and about 70 chakuti or 100 plus would know statistics yake simadziwika. They were detained in several places. Ndimati timwere manzi pang'ono tibwereso Chabwino. Programu yake ndi programu ya Nkati mwa Africa. Mphamvu za khalangati zatsika pang'ono chifukwa kutha kuona kuti anthu ochuluka kuphedwa pakamozi. Yes. Akuti nkhani yake amanena kuti ife sitilola imperialism. Tipanga fight mpaka chitaganya amati chitaganya pacha chite. Programu ya Nkati mwa Africa kupitirira. Inu ngati mutachoka pamenepo muphonyana nazo zimenezi. Khalani pompo. Kupitirira ndi programu ya Nkati mwa Africa kuzukuta mbiri ya dziko lino. Kodi tikamati Matters Day ndi chani? Tikuchoka nazo kuti zimenezi. Kalero amakumbukira bwanji? Pano tikukumbukira bwanji? Tikaunikira kupita kusogolo. Kodi tsiku limeneli tizalikumbukira motani? Tinali kuti anthu agwidwa soba. Gwidwa Ndipo anagwidwa. ena aphedwa. Ndikwaika mmalo mosiyana. Ndimafuna ndine kuti tsiku limeneli ndimene ali 3 March. Panapa 3rd March. Mama wanditu ndimene atenga anthu the whole day and 2 plus somasiwena because state of emergency menda kuzandicha. This was Operation Sunrise in the morning of 3rd March. Ndikwatenga anthu komano nditu atrocities they still continued zimapitirira mpaka nditu. This was 1959 mpaka 1960s. 1960s 61 62 zimene napisa ndikuona kuti tiyambe kulimba mtima kuti ife tikufuna no za federation napeza ndikana kano ikuoneka kuti ikutha mphamvu. Ndimafanzi bwera no mphamvu choncho mucha mwene no anthu tawe mwene amendo tikufuna self mudbasi also kuja self governing tikufuna ufulu kungopeka chithunzi chabe. That's right. Anthu aphedwa ena atengedwa. How was the mood on 3rd March siku limenelo? Yeah, Zaman Malawi was ungoverned. He said the country was on fire. Our men are coordinated nokuti tiagwira anthu madya mosiyana madya amene musa anthu anali opsentima. That is why anapha anthu ambiri in time once. So you can actually imagine. Kodi timaganizana anthu 10 and 15 and 20 and 30 and 40. Pano mukafika 50 and anthu ambiri tu kwa basi. Just to die. Malawi, they are that brave. Kwa yamba. Alwe masewera, amalolera. Amalolera kupita mu street Malawi. Anthu aphedwa. Ndinkani nonga zimenezi. It is this fighting spirit which we are beginning to lose. Because in any country, kuti mubweretse chinthu chikuti mfuna chosa the oppressive
stance ya win audience kaenda ku church kaenda politics kaenda chandi you need brave people, and that boldness does not just come, it grows gradually. Nde ikamachita grow chonchicha, it's got to be appreciated. Ochita appreciate makandani. You need to set a goal. Goal mene yekaya mtundu waje. Till now maganizo antu ngadu mene in this present generation, or if I don't know, we can just cower out and let things go. Kuta zichitike basi. Status quo. Zene zikhala. And nkhondo si kumenya, it's not just a gun. Kuma nkhondo mpachina chilichonse. You can be oppressed ndi nkhani ya njala. Kuti mangopezani nthawi zonse as mtundu anthu. Nkhondo be oppressed ndi nkhani ya social life. Ndio muliba maminutes amene mafuna, time amene mafuna mufuna. Religiously, you can also be oppressed. There's so many things. As long as the condition you see is not conducive to the type of life that you want to achieve, you will start fighting. Do we have that kind of spirit? Why is it dying? We used to have bold Malawians. That boldness is getting lost gradually. Ndimafuna pamene patakale center kapene kuti climax ya program yathu. That's right. Kuti tikamutenga third March. Kuti pa January chaka chanji chimenechi? 1959. Third March 1959. Ndikufuna tingochoka. And in fact, Kamuzu anamanga ameneyi, and he was released on 21st April 1960. Nimene nozimambika zinazi. From that time, pano mazafika kulanda independence. Amala ambiri anapedwa. Ambiri kungodandu festimata kuchita 25. Anapedwa ndai ya Tsabundai komanso napanaso tokatoka. Zimachitika zimezo kukumenyanisana nokanoka. Exactly. Ndimafuna tingochoka 1959 third March zachitika izi. Tukufika 1960 tifike mwina 1996. Tingounikira chipani chimodzi. Timakumbukira bwanji third March. Oh, de bakona nonkhani wenepo. Mwina boyankha zimenezi. Ndikuyankhaneso ndi funso lija munafunsa noti kodi masiku ano kumene tikuzidziwa then nakuzana kuti no zinthu zinali zingati two parts. But one ikhale imene neti kachitira poyamba ndimene chitira kuti notapeza maboma asintha. Now tatenga boma tili ndi ufulu chipani chimodzi zochitika za nthawi imeneyi under Dr. Banda's regime zinali zokuti tala anthu amodzi umodzi umene unabwera chifukwa cha umodzi kumvera kukhulupirika ndi kusunga mwambo, unity, loyalty, obedience and discipline. Mafuko na stories awawa panga adatigwira osakhala masewera ine nali nawo ndili ku school kumaona mene zibachitikira zinkachita kuonekiratu pachina chicho simene tumachita ndo tumapanga za umodziwo sunga tuluke moyo. No sizimateka wireless inalipo imodzi, newspaper la imodzi, makampani we makhala imodzi chiyambi zambiri nali imodzi. Likafika tsiku lokuti tikufuna tichita observe isizi kumalawi kuno kumakhala zi amene sinamenda muona ponso munena. Yes. Akulu anzanga amene akundona pano akutsirira ndemanga magumba akulira pano pasama mveka mmene maulanga khali ku school ku secondary school ku kunali phunziro limene amaphunzitsa anthu za tokuchokera kuti tinandi civics ku primary school amatiuza tikuchokera kuti zonsezi zimadzaphezera pa tsiku limene tikukumbukira amalitiriwa. Kodi amalitiri ni ndani?
ainokhala amene amalitiri tunda amenewa amalitiri amene wa amalitiri chichewa chake atukhululukira koma chichewa chake amati amalitiri amalinyero ndi aja amapanga zam'madzi asilikali m'madzi amalitiri azita captain I think when ndege amene amalitiri ainokhala amene pende timakumbukira pamene tikafika pa 6 July samakhamasera dziko lonse limachoka nkubwera nkuza kumana ku stadium kuti matenga anthu choera kuchitipa odzavina magule kuti dzirali ndi flavor yake dzinthuzi. Is it because inali chipani chimodzi? I don't know. Kapena kala pa 3rd March apa palibe yemwe amatuluka nyumba the whole country ngati sana pile no ku stadium samatuluka nyumba ngati sakapanga zinthu zimezi zoti ndithu zikukhudzana ndi tsiku limenelo munalibe chibwana toti ku church mukachoka kumene koko ndoti mukubwera tsopano kusakhala ku nyumba ndiye timamvera sewero la adaferanji la John Chilembwe. Now pa 3rd March pali makhala tsiku la holiday. Tsiku la holiday limeneli limakhala dedicated ku amene anatsiyawa koma kwambiri amatchudwa ndi John Chilembwe chifukwa makhala sewero limene linkatilowa mu mtima tonse ina sewero naliloweza otola makhala likamafika paja kuti ndithu likuyenda nimakoza madzi kuti apa tsopanane udasikali kungondo maona akaja pifi makoza kubwera achula china Duncan Chilima tiri pabusa anthu sanapanga meno chimadza bwinobwino kuti awa nditawa awa analauja mu play manager Brighton galirani ndamene anali John Chilembwe mene fana ni owerenga news ku MPC munalaka pale mene muti munali mai mere wisiga ankamanga nawo seka pale nalaka pale mbene mucha munala Tyson Mzumara ndamene ankankula ngati chizunguzungu Joseph Bush anali mbene mucha Lucius Chikuni ndi maremu Lucius Chikuni anali sumene mucha ya ndamene analemba kuti ndikulondola kuti maremu Lucius Chikuni alipo koma Martha mwana wawo ni masokoni ya Martha mwana wawo tunayika pa misesi zimu wako semutende amen Lucius Chikuni ndamene analemba chimenechi ndikuiza produce manager plus ajina Benson Temple time ene ya MPC ndina sewero limene no tinka malimvetsera limamba chama 3 kwa common we take you up to about 6 o'clock matsulo mukatero kubitoka gona so the following day ndikuti muntima abantu nonse mumakhala kuti ndichisoni ndikuti memory manager got stuck into our heads ndi umakhala naye hangover manager the whole year until it starts again but siku limene nonse mudzachitenso tsuna nduma ndetina akula kumagadzira za tsiku nayalicha only for the minute maliona lokuti tinkachita emphasize kwambiri pa John Chilembwe ndikamuzu kusia the rest ena ndiena fonzomo munaphedwa anthu ambiri but otherwise ndali tsiku lokuti limatita remind kuti m'malawi muno tinamenyera ufulu ndipo ufuluwo we did not take it on a silver platter. Some people lost their lives. Tenti za kumbukira, tenti makumbukira. Ina kwa nanon hawe kuti sobano tabwera one party ya choka tabwera kumati party. Ndi mafuna ndibwera kumene. That's right. Tatenga matipati. Atenga abakiri. Zofuna za anthu zatheka. Yes. Zimaida banji. Sobano chifukwa ineyo but we cannot blame people. Chifukwa cha mmene linkakhalira tsikuli. Anthu ankamba nokuona kuti timakhanga tiso akapolo patsikula. Chifukwa akakupeza ukupanga zonse zikabwino munthu mamangidwa. Detention without trial.
nthawi ya one party ya one party akupeza kungoyenda pa third match akumanga. So what means kulira kuna kuchita kupanga ni force kutilira koma zinandi ubwino wake kuti tonse timakhala kuti tikulidziwa tsikuli history alisa imakhala mutu exactly. Koma tatero tabwera kumatipate simafuna kukwatira kili okafa tonse tinatero tinafuna kuti zitero chifukwa chake panali referendum. That's right. Nafuna matipate kuti nali safuna kind of nde ufulu umene unafika kuti no tsikulija fuatu nthabe panebe zotu olo wireless palibe amene amatsegula nyumba mwako nkuimba nyimbo zokuti zachisawa makumba kweza umati kuyenda kunkolokosa kuja kumadzulo kuno mamva ndithu nyimbo zokazaka kunali John Chirembwe ukamakadusembele Chirembwe ukatusa nyumba imodzi yafeda nyimbo ija kujoina ukajoina inayo ukajoina sadiza kwenda ndoti what meant kuti dziko lonse wazeli maimba kumaso iwewe urukuyenda uli munsewu wamvera nawo sewero likangwapa sewero ndikuno kuti ukachoka pano ukafika nyumbayo akumvera lomwera panalibe kutsegula mabara makhawa onse otseka le tatenga matipate ndiye the opposite is the truth koza kupita amene ungachitire koza kutani zimene ungachite palibe amene amakutsutsa. Now in the process lofuna tifunse toka Malawi kuti kodi zimene tikachita nthawi imeneyi ndi zimene tikuchita panozi zenizeni ndiziti ndimafuna nofunso libwere kwa ine vuto lili pati mene mwaonera chifukwa one party ndi inu mwapanga experience. That's right. Talowa nawo matipate ndi imeneyi. Yes. Vuto lili pati pomwe amene akunena program pano akhoza kukhala ndi chithunzithunzi komanso kunena kuti amene tikonze pakuti kuchita bwino ngati dziko kodi limene tilicho kuti vuto mwina tisabwete zimafa tikakhala choncho tika judgmental koma tinena kuti kodi is this the best way of commemorating our martyrs in this country, or maybe tipeze njira ina where anthufe tikoza kumachita feel kuti yes this is the moment tichitemo adi chani pabwere chani chifukwa minus kumanga nako kwa nthawi yakamuzo mtima omadziona kuti tikulira ndikubwera igniting our consciousness kuna kuti something happened for us to gain the freedom that we are enjoying today. Chimenecho, something that was touching, something that you could actually feel. You walk out of your house, look at the sky, look at the neighbor, the somber mood that engulfed the country at that time, that used to engulf the country at that time in Oyo, my moments, when you walk down the street, down the aisle, the feeling, the attachment, the mood, that's what we have lost. Minus the oppressive part, the government was inflicting on us. But we want the feeling to come back. I want to feel, to hear, I'm remembering something very, very touchy and very, very important. And that's what makes me. It gives you self-reflection. That kind of feeling is the one that we need to get inculcated into us. How do we do it? I don't know. Titani. But this is a very, very important day. 3rd March. Lerolo. Just go outside there. This feeling, your meditation, is it there? Is it there? I don't know. Si freedom. Tsiku likuchita feel kuti lero tukulira. Olabuna opata ambati kulira sitimo mirizana.
ndi aliyesa apange mena organize Aha. kapena mwina ifoti kuwawa ko ine sindinakumve anamva ndiye nawo maimva mene moyona mene. So that way sizibweretsa umodzi, forging ahead, spearheading the fighting spirit. It needs to get propelled by the will to do so. But it has got to start from somewhere. What triggers it? It's your consciousness, your willingness to start on a journey towards something. You can't just start walking. You need to have feeling. I have a feeling yomwe ndikuona kuti us as generation, Yes. you disagree with me. Mwina pang'ono tikusalira mwakamba za Lucius Chikuni ndi timu yawo kupanga sewero limene lija nthawi imene kunalibe kanema. Inde. Pano tili ndi ma TV kupanga movie ya tsiku limeneli sizingachite spice up. Njenkanyo. But do we see the significance? Ineyo ndine muntu wokonda zakanema. Muno Yesu kapena itisu amatishala sichiro zamwini ziyambire ife. Tikupanga. Pali shamjoya. Akanga takupanga zokhuza ndi za chirembo choncho. Koma ine chimene ndikunena pano nchokuti ngati dziko tidzitani. Because kuti tsikuli are we satisfied? Ndi mmene timalichita observe. Chifukwa ineyo ndikufuna nditsimikize pano 5 years 10 years coming. Yes. Ichi chizatheratu. Tizangokhala ngati by 2063 by 2063 dziko lili kuti likwere metu linene kuti tikhalano tikukumbukira kumene tichokera sitokuti mu 2063 zankhani ya self reflection kuti ilimo. We as a nation, where do we come from? What are we? What are our roots? And we should build from those roots. And over the years, tap it apart. Chimati panga define ifenga ra Malawi chimenecho sindikuti tinacho tikungokamba zokazoka za chuma middle income kutantani koma kuti ndifendani. Koma we as a people, I don't think that's lipo mwina ndikonse olo mabuku ana akuphunzira masiku ano history imene yomwe tikugamba pano ba akuphunzira za bolo bako zokuchokanso akuphunzira za aona ngati ukamba something very useless. But what you must know is in a zambiri ndakhala kumanena mu Africa we need to maintain that identity of being an African, especially with an attachment to your cultural value. Weka kudzidziwa. Kungoluza zimenezo stikhalatu. Ndakandikunene kuti there are books zimetinga watenga kale ankali ku secondary school written by Africans, African writer series. Koma amazichotsa makamunje syllabus ibwera ibwera dziro. So tinapa tazifunsapo tikodi zimachitika zimene zifukwa chani. They want to remove the thinkers in Africa. Tingokhala ndi anthu ongo Western books, they are all over. Amazatuzi ayi kungozitenga bungozi loweso lumufuna zilowe msyllabus pamakhala mavuto. They don't want you to think the African way. Kwa bado stikhala anthu. Nthawi yachita njiro imayenera kutero chifukwa zofunikira kwambiri takambira. That's right. Koma ndikupaseni nthawi yoti mawu amene mungasiye pano program imene kwa amene akuonera agwire chiti. Ndimalize motere. Dziko lisinangobwera. Ayi. From 1891, under the British Protectorate, so many things happened. The Chilembo Uprising. Kasida kanika, kasida chitika, kasida tani, koma zimatibweretsera kukumbukira kuti anthu fatulogera kutali. Queen, the British, from 1953 to 1959, kutisunga mufedulo. Abalawe mkupedwa. Imena kuti pasefe uchedwa mamatezi. Mamatezi
what you must know is it was not only this day. Ndi tsiku limene limafuna litiuze tizikumbukira ngati anthu kuti tikuchokera kuti tafika pati ndipo tikupita kuti. Tsiku limeneli tenti zilikumbukira bwinobwino. Sanali munthu mmodzi, sanali Dr. Banda yekha. Mwina tinkalakwitsanso pena kuti mune mangochula Dr. Banda au mangochula Chilembwe kula anthu ambiri amene adaphedwa, amene anavutika. Pa tsiku limeneli tipeze njira yoti tizikumbukira mokwanira. Sindikuti sitikumbukira mokwanira koma tikukhwefula. Chifukwa chani tizifunse. Wellington Kuntaja kumaliza program imeneyi tizikumbukira mokwanira. Yes. Ndimati ndikuthokozeni kwambiri kuti munapanga nthawi kuti tikambirane zimenezi. Tikakhala pano ena amatipeza kumbali kuthokoza kuti zomwe makambirana zija zikutithandiza. Ndine mati ndikuthokozeni mwapadera dera. Kumaliza program yathu ya Mkati mwa Africa. Tinali kwathuku. Ndikumati kodi tsiku lomwe ife timati tikakhala. Kumati lero ndi 3 March ndi kumakhala holiday. Timatani pa holiday. Chifukwa chomwe sitimapita kukagwira ntchito ndi chani. Zimenezi anayika mbuyomo. Koma kuti tikuchita mokwanira zambiri zayankhulidwa. Koma ine chomwe ndingaonjezere nchonena kuti tiyeni ma filmmakers tipange filimu chifukwa technology ilipobe. Mwina nkutheka pano nthawi yoti anthu amvere wireless sizingatheke. Technology ilipobe. Tiyeni tipangeni movie yabwino yomwe ikhale reflection ya komwe tikuchokera. Tinachita mwayi pakati pa Shepherd Bushira naira na Kaswiri ochita mafilimu choka Nigeria. Mwayi waukulu omwe tikati kugwiritsa ntchito ndi anthu ngati amenewa nzeru zawo zitithandizire. Kuti ana amene akubadwa mwina sazakhale nthawi yomamvesera wireless koma zaone mutu mwawo muzakhale chithunzithunzi cha zomwe zinachitikira makolo athu. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Ndithokoze pa kamera panali Trevor komanso Chiku Nsongo. Koposaposa Wellington Kuntaja amene mwa nthawi zonse timakhala limodzi. Keep it Mkati mwa Africa. Mwakomanonse. Bye bye.